Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ хӑйӗн 99-мӗш сезонӗнче куракансене мюзиклпа савӑнтарать. Владислав Николаев ҫырнӑ «Пихампар чунӗ манра» ятлӑ вӑл. Тӗлӗнмелле постановка, ҫынсемпе чӗрчунсен хирӗҫ-тӑрӑвӗ, вӗрҫӗн юрӑпа ташӑ, илемлӗ тумтир. Юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ӑна кашниех хаклама пултарӗ. Чӑваш Республикин патшалӑх грантне тивӗҫнӗ «Пихампар чунӗ манра» мюзикла ҫур ҫула яхӑн хатӗрлеҫҫӗ ӗнтӗ театрта. Халӗ унӑн юлашки репетицисем пыраҫҫӗ. Театрӑн тӗп режиссерӗ Валерий Яковлев мюзикл жанрӗпе унччен те ӗҫленӗ. Ҫапах та вӑл чӑваш театрӗнче ытлах сарӑлман. Мюзикл тетпӗр ӗнтӗ, ҫӗнӗ жанр. Ну, тӗнче театрӗнче ҫӗнӗ мар-ха ӗнтӗ. Эп хам та Америкӑра пулнӑскер, Нью-Йоркра, Бродвейра ҫак мюзикл жанрӗпе курнӑ спектакль Гранд Отель Уэберӗн мюзиклӗ. Пирӗн ҫӗршывра вӑл анлӑ сарӑлнӑ, Шупашкарта халь ҫуралать ҫеҫ-ха вӑл. Куракан умне икӗ йӑх хирӗҫ-тӑрӑвӗ тухса тӑрать. Сунарҫӑсемпе чӗрчунсем пурнӑҫшӑн кӗрешеҫҫӗ. Ҫынсен ӗмӗрхи хаклӑхӗсем, туслӑхпа юрату тата шанчӑклӑх малти вырӑна тухаҫҫӗ. Мюзикл вӑл ытти драма спектаклӗсенчен пӑртак хӑйӗн жанрӗпе уйрӑлса тӑрать. Унта юрӑ, ташӑ, калаҫу веҫ пӗрле ҫакӑн пек пуҫтарӑнса, мӗнле каламалла, пӗр чӑмӑра чӑмӑртанса сцена ҫине тухать-ҫке. Ҫавӑнпа та ҫак ҫутӑ сасӑ аппаратури ҫӳллӗ шайра пулни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Питӗ тӗлӗнсе каймалла хитре илемлӗ музыка. Юрий Павлович Григорьев пирӗн паллӑ композитор ҫырса хатӗрленӗ. Вот эпӗ хам репетицисенче пулса курнӑ май каласшӑн пурне те куракансене чӑннипех те ну, чуна пырса тивекен илемлӗ хитре кӗвӗ. Артистсен пултарулӑхӗ те ҫӳллӗ шайра теҫҫӗ спектакле хатӗрлекенсем. Ҫавӑнпа та 100 хутчен илтиччен пӗрре кайса курни лайӑхрах. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Адушкин, Расиль Мухаметов.